Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama wan Bank BNI membagikan paket sembako pada 150 petugas kebersihan yang tergabung di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Paket sembako untuk meringankan warga di bulan Ramadan ini diserahkan di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 27 Maret 2023. Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan Bank BNI membagikan paket sembako pada 150 petugas kebersihan, mulai dari petugas penyiram tanaman hingga petugas gerobak surung sintak nang tergabung di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Paket sembako untuk meringankan warga di bulan Ramadan ini diserahkan di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 27 Maret 2023. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, penyerahan paket sembako ini sebagai upaya pengendalian inflasi daerah nang wahini masih tinggi. Ibnu Sina berharap sembako nang disalurkan ini bisa memberikan manfaat wan meringankan beban untuk memenuhi kebutuhan pokok di bulan Ramadan ini. Bersama seluruh jajaran yang hari ini berbagi dengan para petugas kebersihan. Dan ada 150 paket yang dibagikan, itu sangat bermanfaat untuk teman-teman semua. Dan mudah-mudahan dalam rangkaian ulang tahun BNI yang ke-77 ini bagian dari mendekatkan dengan masyarakat khususnya di Kota Banjarmasin. Kerja sama selama ini dengan pemerintah kota sudah terjalin dengan baik. Dan mudah-mudahan kita bisa pasca pandemi ini bisa lebih bagus lagi, ekonomi meningkat, bisa pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat, sehingga kemudian pemulihan ekonomi bisa semakin cepat. Apalagi dengan inflasi, program-program untuk membantu masyarakat ini sangat penting. Bahkan itu biasanya kita catat sebagai laporan kepada pemerintah pusat. Apalagi biasanya jam 9 ini kita dievaluasi terus oleh Pak Mendagri untuk program-program. Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alif Yosvalop, memadahakan penyaluran sembako ini merupakan hasil kerja sama antara perbankan dengan pemerintah kota nang selawas ini telah terjalin dengan baik, serta dalam rangka memperingati HUT Bank BNI tahun 2023 ini. Alif Yosvalop berharap perbankan bisa turut pula membantu dalam penyediaan beasiswa gratis bagi kekanakan bubuhan petugas kebersihan di Banjarmasin, dikarenakan hampir sebagian petugas kebersihan merupakan warga nang kurang mampu. Pertama, kami ucapkan terima kasih kepada BNI berbagi. Ini khususnya untuk tenaga-tenaga kebersihan di tempat kami, walaupun tidak seluruhnya karena memang sudah ditentukan oleh BNI dari mana aja yang mereka tentukan. Jadi ada beberapa yang mereka bantu, ada petugas penyiraman, kemudian dari teman-teman gerobak surung sintak, dan ada beberapa anak kebersihan yang sudah ada. Jadi ada totalnya sekitar 150 yang dikasih oleh BNI dalam rangka peringatan HUT BNI yang ke-77. Dan kami berharap kerja sama ini bukan ini aja yang dilakukan, tapi ada program-program lain dalam rangka kegiatan HUT BNI yang ke-77.